Afioga il Sualauvi sui tofia mal masiofo. Afioga le li palemia mal kapeneta. Afioga le fon fetalai masui Mamalu ole palemene. Afioga le famasunsili mal vasenga ole famasinonga. Le paia le ufainga luenga tofia le atua. Sui o Malo mai fafo. Fafonga anga Samoa mai ona o se o ona iu. O paia lava ia wa tama maulato wa inga. A inga ma la tu tama, tu mua mapule I tu au ma la taua, a inga ili tai ma le vaa o fonti. Whape foi ono whapaiatu ili whaafonga tapo I mai, al whainga Malo tutuila ma manua. I le fionga le kovana ma le tawhatolu al whainga Malo Amerika Samoa. O pa ia wasua ma le vaifanua, ufo mai tu langi, sa ole ma le lau niu sa e lua, whapele la au nā mutasi, a whiwhio whaatui tō tōr whale ula, ma upu le manua tele. O tala mai le langi le Mamalu ole atua, o whaalia fō le vani munimo le ngā luenga o na ao. O lo tau atu le upu le tasi aso le tasi aso, o lo whainoa fō le poto le tasi pō le tasi pō. Le aisenga ngana, le fō ni upu, ele la ngona o latou leo. O te whawhelo ai ma whaatalo whātu le suafa manu malo Iesu Keriso, o le ao le kalesia, o le whaola o le lalolangi atoa, o le tamalava na valo ia, o le alii o le file mu, o le tamaa o le whaavavau. O ia o Emanuelu, o le atua o ia te I tātou, o mai ailu na malamalama, masulungi ai Samoa, mai le mata saua sa ia pa ia fili ma pule tuu, ntawilo ai manu o Malo, ia vi ai pealo na suafa e o il whaabavau. O wha Malo le folau, o wha Malo le taupati, o wha Malo fo i le tatalo ma tuitui le langi, mo le manuia o Samoa maona tangata. O au le atua le fofuanga, o le atua poto e tō tasi, o ia na whaua Samoa e whai mo tātou tofi. O ia lava na tofi to wha Samoa e whai mo tātou a inga. O lona malamalama o whai ei Samoa mala mepa susulu I tupulanga o na ponei ma tai ao ma le lumanai. O le ngata I o tātou nei lau whanua a o le Pasifika ma le larolangi atoa. I nā mua ia, mua o, a wā ua malie o, ua malie Malo. O tātou iei nei le mai taua pitosili o na tāua I le kālena le au Kerisimasi. I le whaamanatuina o le aso na soifua mai ai no tātou li whaola o Iesu Keriso. O le tama na alangaina e angelu ma au uma I le langi o na paia ma o na Mamalu, pe o na whaamauina I le evangalia Luka I le pese na o lātou langina, o le vi inga I le atua I mea pito lunga, ma le manuia I le lalolangi I tangata o alofangia e ia. Le mwhai eo na ngalo le whamaoni o le lofa tūnoa o le tātou atua, wa o ia sa I le tauloto a inga o le tātou wholaunga Samoa I le nei tau sanga. I tātou whafo I eilevi inga I a te ia I mea au pito lunga, e whai mā tātou taulanga I le nei Kerisimasi. O wa o pespesenga me whelangi a inga, ma lo tātou loto whaftai, e whapaleina I le atua silsili esi. E le toe tau whailo, o le lavana sa tia le tātou wholaunga I le vasa I pea wale o le olanga. Atu atu o le sousou o pea o le vasa, ina ua tō I tua apolima, nei lo atu ai le malamalama o le pupula o le atua, le tū mātila o lo na alofa tū noa, ne mawalunga ma le silsili ese o lo na wha maoni, ma lo na finangalo o lofa I o tātou tangata. Sa tātou langona whaatasi le ti ngā ma le alofa, ono fita le soifuanga sa tātou whawhiangai ma I lea taimi. Ai meise o le soua o le lalolangi le whaamai o le koviti, o lo fi ai tuli manu uma o le neike lope. Ai ui I epe au whati o le vasa, na o tātou wasa asa mai ai, o lo lango maluina pea le tātou wholaunga, e le mana ma le alofa sitsili ese o le mātai sau o le fofuanga. O te whaftai te le atu I taitai o e kalesia, whapea le au whangaluenga pa ia le atua, o la au tau te talo ma le whanau no ngā manu, o
O lo tofi le mua i Samoa o le tātou tofi mai le atua e tu mau e o i le whamavau. O te whaftai atu foi i lo tātou atunu mo ngā luenga le lei uma. Pāpea foi matalo sanga ma ana pongi sa tātou tutu whatasi ai le nei tau sanga talu mailo na amatanga. O le whailonga lea o le tātou talitonunga e le tūlafo ina i tātou i lo tātou atua. O lo o manu iai whaiva o nuu ma Afioga ai tainane le whafoeina o le tātou malo e le Afioga i le li pāle mia ma le kāpeneta, le whamasun sili ma le whamasinonga, whapea le whawhongatalai ma le pāle mene o Samoa, ma matanga luenga, ma whaala potputonga uma le malo. O te mole atfoi le whamalo i le tāpua inga le leoa ana i o tātou matua tausi, o au sina matula toa o le atunu. I le whangaluina fo i le sauta ua le au whai pisinisi, ma le au whai ati nae, o le utu pāo tina ma tamaitai, ai meise o tātou paanga mai malo i whafo. Whapea fo i whaala potputonga ma mawhatanga ese, o lo whaia ngā luenga la vea i ma ngā luenga whasosoani, mo le saunga le mū, ma le manuia o le mamalu o se o tātou atunu. E fia whaale o ina fo i le nganga whawhitai i le alofa ma le anga le lei, o nai o tātou tangata ma a inga o lo pāpā au i atunu ma mau. Te whamalo te foi na i alo ma whanau o le lumanai o Samoa, moa o onga o whae wina ma le manuia i le nei foi tau sanga. Samoa e, o lau tua lalo ma lau fau o lo onusai ma lo whapalepale, le au tau whaipu e aile matila ma le ofeloa, i le whatama soali inga uma na alo i ai lo tātou atunu ai meise lo tātou malo. O le vi inga lama leo le atua i mea au pito alunga, o wa o ie manu i ai e ua alo whaina e ia. Ua sina nei le ngalu, ua i te foi whanua lalo, o wa o lea ua whatau mua amalu tātou sa, e le ngata ina tuta inu ua manaia, ai fo e follow watu i le lua afe, lua sifunu maletasi. O umoa moonga matatalo, i e whamanuia tele le atua i lo tātou atunu ma ona tangata inu uma, i le ngata i Samoa nei, ai whapea mai o i atunu e mamau. I tātou maua se Kerisimasi fia ma se tausanga fōu manuia, ma le file mu i le pule whaasoifua a le atua. I tātou tu maupea i lo na alofa ma lo na file mu, pe o na fio mai ai le perenise o le file mu, whailo mai le file mu moni ma le anganga alofa o le atua, o le ou le malosi umalava, le vi inga ma le mamalu, o le whamanu ma le whanetanga, o nei masa umalava, e o i le whamamau, so i fua ma ia manuia. That's